Blöytur. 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 Synda. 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 Stort. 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 Franka. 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 Svartur. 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 Auga. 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 Hundur. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Hringja. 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 Björn. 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 Blöytur. Blöytur. Synda. Synda. Stórt. Stórt. Frænka. Frænka. Svartur. Svartur. Auga. Auga. Hundur. Hundur. Líta út. Líta út. Hringja. Hringja. Björn. Björn. Gafall. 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 Standa. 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 Von. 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 Hugsa. Hugsa. Hugsa.
Hugsa. Ungur. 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 Sokkar. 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 Bursta. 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 Skólaframboð. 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 Strokleður. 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 Finnst. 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 Gaffall. Gaffall. Standa. Standa. Von. Von. Hugsa. Hugsa. Ungur. Ungur. Sokkar. Sokkar. Bursta. Bursta. Skólaframboð. Skólaframboð. Strokleður. Strokleður. Finnst. Finnst. Rannsók. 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 Dýr. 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 Kaldur. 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 Tjóða. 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 Hvíld. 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 Vinna. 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 Fótur. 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 Segja. Segja.
Seja. Seja. Lim. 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 Nota. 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 Rannsók. Rannsók. Dýr. Dýr. Kaldur. Kaldur. Sjóða. Sjóða. Kvíld. Kvíld. Vinna. Vinna. Fótur. Fótur. Segja. Segja. Lím. Lím. Njóta. Njóta. Elda. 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 Lof. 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 Sykur. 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 Badminton. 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 Minnesbók. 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 Hlátur. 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 Gráta. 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 Yfir. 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 Hádegismatur. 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 Klukka. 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 Elda. Elda. Lof. Lof. Sykur.
Sykur. Badminton. Badminton. Minnisbók. Minnisbók. Hlátur. Hlátur. Gráta. Gráta. Yfir. Yfir. Hádegismatur. Hádegismatur. Klukka. Klukka. Bók. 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 Súr. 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 Eftir. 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 Hvolpur. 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 Fjólublátt. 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 Móðir. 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 Era. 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 Refur. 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 Foreldrar. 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 Andlit. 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 Bók. Bók. Súr. Súr. Eftir. Eftir. Hvolpur. Hvolpur. Fjólublátt. Fjólublátt. Móðir. Móðir. Era. Era. Refur. Refur. Foreldrar. Foreldrar. Andlit. Andlit.
Föt. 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 Flytja. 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 Takk. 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 Litur. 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 Möir. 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 Lána. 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 Kennslustofunni. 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 Fingur. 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 Pepar. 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 Para. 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 Föt. Föt. Flytja. Flytja. Takk. Takk. Litur. Litur. Möir. Möir. Lána. Lána. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Fingur. Fingur. Pepar. Pepar. Para. Para. Stutt. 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 Skór. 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 Bíttu. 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 Traga. Traga. Traga.
Draga. Ömmu. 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 Þörf. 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 Drykkur. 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 Grípa. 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 Hæð. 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 Sína. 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 Stutt. Stutt. Skór. Skór. Bíddu. Bíddu. Draga. Draga. Ömmu. Ömmu. Þörf. Þörf. Drykkur. Drykkur. Grípa. Grípa. Hæð. Hæð. Sína. Sína. Lítill. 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 Reiður. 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 Saltur. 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 Snúa. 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 Breyting. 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 Nemandi. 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 Lexia. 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 Póstur. Póstur.
Póstur. Póstur. Gera. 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 Fein. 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 Lítill. Lítill. Reiður. Reiður. Saltur. Saltur. Snúa. Snúa. Breyting. Breyting. Nemandi. Nemandi. Lexía. Lexía. Póstur. Póstur. Gera. Gera. Fein. Fein. Illa. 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 Rautt. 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 Öxl. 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 Krít. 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 Thans. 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 Ita. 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 Baka. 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 Fylgja. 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 Pinta. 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 Óhreint. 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 Illa. Illa. Rautt. Rautt. Öxl.
Öxl. Krít. Krít. Þans. Þans. Íta. Íta. Baka. Baka. Fylgja. Fylgja. Binda. Binda. Óhreint. Óhreint. Tala. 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 Matur. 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 Nef. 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 Fullur. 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 Ríkur. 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 Halda. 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 Athuga. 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 Kýr. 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 Sova. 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 Ódýr. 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 Tala. Tala. Matur. Matur. Nef. Nef. Fullur. Fullur. Ríkur. Ríkur. Halda. Halda. Athuga. Athuga. Kýr. Kýr. Sofa. Sofa. Ódýr. Ódýr.
Nu. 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 Träumer. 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 Höfðingja. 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 Brjóta. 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 Þykkt. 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 Skrifborð. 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 Byrja. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Slæmt. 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 Reina. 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 Nu. Nu. Draumur. Draumur. Höfðingja. Höfðingja. Brjóta. Brjóta. Þykkt. Þykkt. Skrifborð. Skrifborð. Byrja. Byrja. Horfa á. Horfa á. Slæmt. Slæmt. Reyna. Reyna. Spyrja. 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 Skrifa. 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 Segðu. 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 Dýrst. Dýrst. Dýrst.
Dýrt. Áhyggjur. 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 Nautakjöt. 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 Hamingjusöm. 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 Vatn. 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 Olboa. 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 Sonur. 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 Spyrja. Spyrja. Skrifa. Skrifa. Segðu. Segðu. Dýrt. Dýrt. Áhyggjur. Áhyggjur. Nautakjöt. Nautakjöt. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Vatn. Vatn. Olboa. Olboa. Sonur. Sonur. Falla. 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 Teikna. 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 Kenna. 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 Nota. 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 Grætt. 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 Skýjað. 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 Í. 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 Tilstaðar. Tilstaðar.
Tilstaðar. Tilstaðar. Hjálp. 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 Brjósti. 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 Falla. Falla. Teikna. Teikna. Kenna. Kenna. Nota. Nota. Grætt. Grætt. Skýjað. Skýjað. Í. Í. Tilstaðar. Tilstaðar. Hjálp. Hjálp. Brjósti. Brjósti. Mála. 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 Tönn. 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 Þunnt. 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 Læknir. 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 Hníf. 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 Fjölskylda. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Lögreglumaður. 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 Hvenær. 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 Blár. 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 Mála. Mála. Tönn. Tönn. Þunnt.
Þunnt. Læknir. Læknir. Hníf. Hníf. Fjölskylda. Fjölskylda. Íkring. Íkring. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Hvenar. Hvenar. Blár. Blár. Telja. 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 Köttur. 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 Hár. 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 Brauð. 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 Hlusta. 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 Vilt. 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 Hætt. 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 Dóttir. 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 Veður. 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 Ljón. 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 Telja. Telja. Köttur. Köttur. Hár. Hár. Brauð. Brauð. Hlusta. Hlusta. Vilt. Vilt. Hætt. Hætt. Dóttir. Dóttir. Veður. Veður. Ljón. Ljón.
Svaraðu. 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 Fyrstur. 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 Gamall. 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 Bros. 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 Finna. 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 Fótbolta. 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 Íþróttir. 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 Ást. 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 Borða. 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 Afsökun. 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 Svaraðu. Svaraðu. Fyrstur. Fyrstur. Gamall. Gamall. Bros. Bros. Finna. Finna. Fótbolta. Fótbolta. Íþróttir. Íþróttir. Ást. Ást. Borða. Borða. Afsökun. Afsökun. Sett. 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 Taska. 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 Hoppa. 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 Svín. Svín. Svín.
Svín. Svínakjöt. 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 Frábært. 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 Sitja. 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 Ganga. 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 Heimsækja. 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 Skirtu. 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 Sett. Sett. Taska. Taska. Hoppa. Hoppa. Svín. Svín. Svínakjöt. Svínakjöt. Frábært. Frábært. Sitja. Sitja. Ganga. Ganga. Heimsækja. Heimsækja. Skirtu. Skirtu. Bæði. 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 Ein. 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 Fyrirgefðu. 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 Umferð. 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 Skilja. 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 Langt. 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 Hata. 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 Pils. Pils.
Pils. Pils. Mjög. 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 Fátækur. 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 Bæði. Bæði. Ein. Ein. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Umferð. Umferð. Skilja. Skilja. Langt. Langt. Hata. Hata. Pils. Pils. Mjög. Mjög. Fátækur. Fátækur. Rétt. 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 Blása. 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 Dyrnar. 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 Gott. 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 Sulta. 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 Lesa. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Vie. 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 Tapur. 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 Hönd. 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 Rétt. Rétt. Blása. Blása. Dyrnar.
Dyrnar. Gott. Gott. Sulta. Sulta. Lesa. Lesa. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Né. Né. Dapur. Dapur. Hönd. Hönd. Syngja. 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 Drepa. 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 Steikja. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Niður. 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 Skæri. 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 Svangur. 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 Pennaveski. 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 Hestur. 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 Tá. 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 Syngja. Syngja. Drepa. Drepa. Steikja. Steikja. Á bak við. Á bak við. Niður. Niður. Skæri. Skæri. Svangur. Svangur. Pennaveski. Pennaveski. Hestur. Hestur. Tá. Tá.
Hittast. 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 Loki. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Háls. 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 Bjóða. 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 Reiðhjól. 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 Deyja. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Glóm. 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 Leva. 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 Hittast. Hittast. Loki. Loki. Aftur á bak. Aftur á bak. Háls. Háls. Bjóða. Bjóða. Reiðhjól. Reiðhjól. Deyja. Deyja. Fara framhjá. Fara framhjá. Glóm. Glóm. Lifa. Lifa. Hattur. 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 Benda. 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 Diskur. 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 Froskur. Froskur. Froskur.
Froskur. Koma. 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 Snerta. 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 Jakka. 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 Fara. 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 Önd. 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 Kennari. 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 Hattur. Hattur. Benda. Benda. Diskur. Diskur. Froskur. Froskur. Koma. Koma. Snerta. Snerta. Jakka. Jakka. Fara. Fara. Önd. Önd. Kennari. Kennari. Gult. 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 Senda. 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 Þurrt. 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 Eldhús. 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 Buxur. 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 Örugt. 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 Aftur. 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 Plak. Plak.
Plak. Plak. Tvo. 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 Fluga. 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 Gult. Gult. Senda. Senda. Þurrt. Þurrt. Eldhús. Eldhús. Buxur. Buxur. Örugt. Örugt. Aftur. Aftur. Plagg. Plagg. Tvo. Tvo. Fluga. Fluga. Kartöflu. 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 Höfrungur. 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 Höggva. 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 Mjólk. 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 Hringur. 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 Stemma. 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 Munni. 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 Hrópa. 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 Borga. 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 Bitur. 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 Kartöflu. Kartöflu. Höfrungur. Höfrungur. Höggva.
Höggva. Mjólk. Mjólk. Hringur. Hringur. Stemma. Stemma. Munni. Munni. Hrópa. Hrópa. Borga. Borga. Bitur. Bitur. Selja. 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 Falleg. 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 Nommi. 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 Loka. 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 Au. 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 Stígvél. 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 Sætur. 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 Frændi. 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 Kjúklingur. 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 Leika. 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 Selja. Selja. Falleg. Falleg. Nommi. Nommi. Loka. Loka. Á. Á. Stígvél. Stígvél. Sætur. Sætur. Frændi. Frændi. Kjúklingur. Kjúklingur. Leika. Leika.
Setja. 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 Gefa. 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 Taka. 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 Klientur. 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 Ungfrú. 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 Kalt. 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 Út. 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 Geitur. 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 Brút. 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 Skiftaðum. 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 Setja. Setja. Gefa. Gefa. Taka. Taka. Klientur. Klientur. Ungfrú. Ungfrú. Kalt. Kalt. Út. Út. Geitur. Geitur. Brút. Brút. Skiptaðum. Skiptaðum. Mús. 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 Samloka. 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 Kanski. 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 Hreint. Hreint. Hreint.
Hreint. Blæs. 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 Kæra. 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 Veikur. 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 Hægur. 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 Teningar. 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 Kvöldmatur. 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 Mús. Mús. Samloka. Samloka. Kanski. Kanski. Hreint. Hreint. Blæs. Blæs. Kæra. Kæra. Veikur. Veikur. Hægur. Hægur. Teningar. Teningar. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Tilfinning. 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 Faðir. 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 Veit. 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 Open. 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 Fiskur. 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 Stóraðir. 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 Rætt. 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 Stól. Stól.
Stól. Stól. Grár. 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 Starf. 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 Tilfinning. Tilfinning. Faðir. Faðir. Veit. Veit. Open. Open. Fiskur. Fiskur. Stóraðir. Stóraðir. Hratt. Hratt. Stól. Stól. Grár. Grár. Starf. Starf. Armur. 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 Fylla. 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 Vinnur. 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 Með. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Grænmeti. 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 Auðvelt. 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 Þumalfingur. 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 Hrísgrjón. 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 Kanína. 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 Armur. Armur. Fylla. Fylla. Vinnur.
Vinnur. Með. Með. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Grænmeti. Grænmeti. Auðvelt. Auðvelt. Þumalfingur. Þumalfingur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Kanína. Kanína. Klára. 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 Ljótt. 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 Læra. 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 Morgunmat. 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 Líkami. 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 Hvar. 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 Kaupa. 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 Fljótur. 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 Bera. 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 Maga. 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 Klára. Klára. Ljótt. Ljótt. Læra. Læra. Morgunmat. Morgunmat. Líkami. Líkami. Hvar. Hvar. Kaupa. Kaupa. Fljótur. Fljótur. Bera. Bera. Maga. Maga.
Sjá. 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 Erfitt. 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 Fjarverandi. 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 Aldrei. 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 Hlaupa. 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 Velja. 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 Stöðva. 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 Sterkur. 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 Snákur. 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 Skera. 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 Sjá. Sjá. Erfitt. Erfitt. Fjarverandi. Fjarverandi. Aldrei. Aldrei. Hlaupa. Hlaupa. Velja. Velja. Stöðva. Stöðva. Sterkur. Sterkur. Snákur. Snákur. Skera. Skera. Klæðast. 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 Tannlæknir. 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 Fá. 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 Tvöl. Tvöl. Tvöl.
Tvöl. Látt. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Gott. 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 Dýragarðinum. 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 Vaxa. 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 Hafa. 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 Klæðast. Klæðast. Tannlæknir. Tannlæknir. Fá. Fá. Tvöl. Tvöl. Látt. Látt. Eins og. Eins og. Gott. Gott. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Vaxa. Vaxa. Hafa. Hafa.